Şima xeyr omey. Ez ika şima riçalê încilo virazeno. Ma şî baxçe încilî top kerdî. Încilî ona gerek ona wirdî kî bî, ona boça jîn pa bo, eno boça jîn dera mekînî. Ha, ona wuta ona serê jîn dera kî wa eno ona pa bî. Yoksa çî benê, abenê wexto şima girêna xwu vera danê. Wa tikê zî wişk bî, wa zaf nermî nêbî. Ona, ondan sonra tira dime. Qusurê mi, qusur de monî ya, ma tirkî qalî kenê, ona zonê mi şono etra vono. Ondan sonra aslında ez zono. Gerek vajî tira dime. İşte ray ray ona daha tirkî zî yew di kelîmey tede bîse, qusurê mi, qusur de mi monî. Ona boçika jîn temîz kena. Zaten mêrdeyê mi zî vono tirkî vona, tirkî mevajî vono. Boçikî jîn ona dera kena. Uta 2 kîloy încilî estî. 2 kîlo încilî estî. Mi şitî, mi temîz kerdî. Ona dekerdî tencere. Ez ika mi 2 kîlo zî şeker giroto. Ez şekerî zîn zî kena ser. Ona. Inî zî pîlî, inî nermî, inî nozik ma xwu rê wenê keye de. Ona wenê. Ina zî rind a, ma ina zî dekê. Ha. Ino zî kawita, ino şeker 1 kîlo yo. 1 kîlo ma giroto. Ez ona akena. Ona dekena ser. Ona serê jîn tadeno. Ino 1 kîlo. 1 kîlo. E, ino 1 kîlo. 1 kîlo daha mi giroto, ino zî bê 2 kîloy. He. 2 kîlo, 1 kîlo încilî, 1 kîlo şeker. He. Ona. 2 kîlo şeker. Şekir. 2 kîlo. 2 kîlo. Du kurmancî, di dimilî. He. 2 kîlo, 2 kîlo, 2 kîlo şekir, kurmanc, 2 kîlo şeker. Zaza. Zaza, dimilî. Yanî eka belkî qorê vajî ke şeker, yanî Zaza, zaten Zaza de şeker çin o. Yanî zaten şeker yabancı yo kelîme ya. O yüzden tirkî zî, kirdasî zî, dimilî zî şeker vonê. Kirdasî şekir. Şekir. Êdî. Şekir. Em dibêjin şekir. Evet. Em zî dibêjin şeker. Şeker. E. Her du jî rast e. Evet. E, temam nebe se? Na, mi 2 kîlo, mi go, mi berê erê. Mi berê ko. Şorbaya şekir. Ana, mi ino deke. Ino işmo. Ino işmo ana tede moneno. Heta siba. Wa yew roj monde tede mono, şekerê xwu bonco. Wa ona biçiqirî ki, wa weş bo, ondan sonra wa nê tira dime. Tira dime wa nermî nêbi, wa ona nêhelî. Ino ona moneno, şewna ez girêneno, ez şima nawêneno. Ina gom xatir bê şima. Emanetê Allay bê. Şima xeyr omey. Ma bîşo încilê riçelo ma viraştênî. Mi şeker kerd, şeker beklemiş kerd. Işmo zî mi sena û girêno. Mi ena bardax reyde di bardaxê aw dekerde. Di bardaxê aw dekerd, çunkî încilî wişkî, awa jîn çin a. Yanî şima ona senê pa veşenê. Ina bardax reyde di bardaxê aw dekerda. Ika ona girêno, wa bigirîyo, kê gi şekerî jê helîya, ez a wextî yew hinda yew nehat tikê lîmon tozî zî dekeno û hest beno, ez şima nawîneno. Wa ika bigirîyo, nêm saetî ra pey ez oncîna şima nawînena. Inî zî mi firingî bî, mi va mi konserve kerbi, mi qabuxê jin vetbi, mi no ser o kerbi, mi nêvistî, mi va heyf o, wa çî nêbo. Ona mi di rojî tîncî ra verda û ez jin sizgêş ro keno, ona vejeno, tirşi bena. Ona yew tirşa ha amê bire. Ina gomi. Nêm saet ra pey ma görüşmüş bî. Şima xeyr omey. Reçelê me girîya, ona mi go, mi tira ver şima nawit bi, mi şeker mekerî jêde kerbi. Ina gom hinî girîyayo, rind bîyo. Ona mi tikê lîmon duzî deke, oncîna ez yew heb dadeko, aw toy mi. Ona goreba yew po şeş neha. Ona dekê bes o, wa pey meqsed şeker şekerlenmiş nêbo. Ona lîmon tozî deke, yo 10 deqey daha, yo 10, 15 deqey daha wa bigirîyo. O daha ronê tira dime deke qawenoze û borê. Wa afîyet bo şima rê. Ege şima wazenî se, abone bê, binusê, mesaj berşawê mi rê, sîpariş bidê, ez şima rê zî virazena, erşawena şima zî borê. Ina gom xatir bê şima. Şima ez begem kerdo se, yorumonê xwu binusê. Allah şima ra razî bo. Xatir bê şima.